Be oedd eich gwaith chi yma? Ffitawr o'n i yma, amser ni, wel, dechrau'n 1964. 5 mlynedd apprenticeship, a wedyn mynd o yma'n 2 flynedd, mi ddys yn ôl wedyn, am 20 mlynedd i weithio yma. Sut fath o brofiad oedd gweithio yma? O brofiad da, crowd iawn o bobl i weithio yma, yn arlychog. Oedd eich licio gweithio yma? Ni wrth y modd. A pam? O, just, o bawb fel teulu yma, sti. Ie. Bawb yn abod i gilydd, dybwys pwy dda nhw. Yn ffrindiau mawr o bawb yn wrth i ddeud gwir, Wnaeth un o'r cyrtia chwthu fyny? Paid troni yma, oedd na 1, 2, 3 i fyny, chwthu fyny par troni yma. A beth ddigwyddodd? Dyn nhw'n meddwl pan nhw'n ffeindio allan yn iawn, dyn nhw'n byth sydd athon nhw. Be ddigwyddodd nhw? Faint o bobl wnaeth farw neu brifo nhw? O'r un na 3 farw troni gweithio yma, a na 2 frifo yn ôl ewer un gorti olwg, a llall dal i cael traffath o feis gada. Faint o bobl oedd yn gweithio yma gyd? Faint hwnna'n sy'n edrych rhyw 300 beth y gwmpas, beth felly. Oedd yn effeithio ar eich iechyd chi? Cythrol gen y ben oedden ni yma. Efo'r nitroglycerin, oedd i gael pen de, ac yn sal fel cia fi ôl. A gynnwch chi lot o ffrindiau yma? Oedd doman o ffrindiau yma, dal o'n ffrindiau yma'n hyd heddiw. Wedi gweld ddiorwaith yn un oedd fyny ffordd fan cwm. O, gres. Ti'n cael just gofyn un peth arall, so beth o'n i'n rhoi ar yr list ydy, de? So chi'n medru disgrifio'ch diwrnod yma, de? Oeddech chi'n cyrraedd yma, a wedyn byddech chi'n neud tan oeddech chi'n mynd adra, lle? Chi'n gwybod? Ia? Ia, mynd rawn, trwsio machines yn ei siŵr bod nhw'n rhedag, a os oedd yna rhyw draffath o'n nhw'n mynd yna i trwsio nhw'n ni, a byddai'n neud partiau nhw, os oedd yna'n bryd brysur efo'r machines eu hunan. Pyn o bob dim, oedd diwrnod yn mynd reit sydyn oedd yn mor brysur. A gweithio shiftiau oeddech chi, saf? Do, fes i ar shiftiau, shift nos am 12 mlynedd yma, do. Ydych chi'n gwybod, ydych chi'n nabod rhai o'r pobl sydd yn y llyniau yma sydd i fyny? Do. Yn dach? Ti eisiau, o, gyd i'n neud achos bod eich di'n rhydd, ia? Os ydych chi'n mynd i esbonio, pwy di... Ydych chi'n dod pobl ydych chi'n nabod? Esbonio pwy di pwy, a ydych chi'n ffilmio hynna? Mi sa'n gofio enwa, teulu. Ie. A ddau frawd, John Ifans ei frawd, dwi'n gofio enw frawd o canol, Thomas Wheel. Mae'n un top ma, fan hyn, mae'n uncle yn y top, gornol y top ma, Uncle James i, Jeremy, o'i o'r